Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kwenikweni kwafikanso anthu amene amamenyera ufulu wa anthu mdziko muno, anthu osiyanasiyana amene ali pano. Pepani kwambiri. Pepani, pepani, pepani. Ndakuonani mkatimu kuti akuluakulu amene amamenyera ufulu wa anthu mdziko muno afikanso pompa. Ndipo ndife olira. Zatikhudza kwambiri. Uthenga mmene ndimaumva dzulo sindinamvetsetse mpaka nakulowa kwa dzuwa, pamene ndimaona kuti no, anthu akutsimikizira zonena kuti Brian Banda watisiya. Ndi nkhani yomvetsa chisoni kwambiri. Tikupepesa kwa Amalawi komanso kupepesa kwa inu atolankhani kuti mwaluza munthu, dziko laluza munthu ofunikira kwambiri, makamaka pa nkhani yofalitsa mauthenga. Inu mukudziwa kunena kuti ifeyo ngati amodzi amene timayankhulapo, kuyika mlomo pa zovuta zambiri zimene zimachitika mdziko mwathu, timagwira limodzi ndi Comrade Brian Banda. Kuteroko anzanga onse amene ali ku civil society, ndife okhunzika, tachoka, choyankhula chikutisowa. Koma popeza kutino nthawi zonse ngati ife anthu okhulupirira tikuyenera kukhulupirira Mulungu kuti no, salakwitsa pa ziganizo zake. Komanso china chimene chikundilimbitsa mtima, a Brian Banda amakhulupirira Mulungu. Mmene afotokozera abusa mkatimu zikupereka chilimbikitso chokuti Brian Banda tsopano wapita kukakhala ndi Mulungu okhala kumwamba. Ndithu ife tikulira, tikudandaula kwambiri. Pepani kwambiri. Mwina akumbutseni anthu mayina anu onse aja. Ine ndi Comrade Edward Kambanje, amene ndili mkulu wa bungwe la The Concerned Citizens of Malawi, People Power Movement, komanso ndine director wa Consumer Protection Unit, COPE. Mmene timanenera muja, tikubwera atsogoleri osiyanasiyana kuno. Panopa ndili ndi president chipani cha UTM, amene wandi Adalitso Kabambe. Mavuto tundu amene watigwera ndi vuto lalikulu kwambiri. Tikusowa chonena, tikusowa pogwira, kumva chisoni kwambiri kuti tataya bambo Brian Banda, munthu amene kwa ine anali mzanga, a very very good close friend. Ndiye kuti lero nkumamva kuti tasiya nawo motere, ife ndokhumudwa kwambiri, tili odzadza ndi chisoni kwambiri chifukwa chimenechi. Mudadziwa bwanji ya Brian Banda? Malemu a Brian Banda ndanakati anali mzanga kwambiri, kupyolera mu ntchito yawo ya utolankhani. Anali munthu amene amalifunira dziko lake zabwino, amalakalaka kuti no, aliwonse amene ali ndi maganizo awo apereke maganizo awo, ndipo akamakufufusa mafunso, akamapereka maganizo awo, amakufunsa searching, deep searching questions zoti zithandizire kuti zingathe kuwunikira chilichonse chimene iweyo kuchifotokoza. Ndiye he was a man well talented and ogwira ntchito yake bwino kwambiri, highly professional in his field. Ndiye ifeyo, ineyo ndi azinzanga onse a UTM, tidzalira kwambiri malemu Brian Banda, one of the prominent Malawians, munthu wokonda dziko lake. Nthawi zina amatha kuuza kuti tipange interview, matha kuyigwira ntchito chimene the whole day. Munthu amene ali wolimbikira bwino kwambiri pa ntchito yake, very very hard working. Ndiye ifeyo ndithu tidzalira Brian Banda, makamakaso tata adakali munthu wang'ono, zaka zawo zochepa kwambiri, ndi anthu amene anafika pa level kuti akhoza kuthandiza dziko lawo even much better, and yet pamene afika pa climax pathandiza dziko lawo ndi pamene tikuwataya chotere. Ndizokhumudwitsa, ndizomvetsa chisoni kwambiri, ndizoliritsa kwambiri. Ayi, pepani, pepani. Ayi, tathokoza. Ife kwathu nkulira basi, zikomo. Amene kuti ndi a president a chipani cha UTM, Adalitso Kabambe. Kufotokozapo mmene adawadziwira malemu a Brian Banda, komanso amafotokozaponso mmene adayionera ntchito imene amagwira malemu a Brian Banda, kuti anali katswiri pa ntchito yake ya utolankhani, komanso anali katswiri mtolankhani wopanda mantha amene amatha kufunsa funso ngakhale kuti munthu akhale ngati akuzembazemba. Brian anali ndi njira yake yomukokera munthu uja kuti mpaka na ayankhe mafunso amene amafunsa. Ichi nchifukwa chake anthu ambiri adzakhala akuwakumbukira a Brian Banda. Panopo ndilinso ndi mayi Mainja amenewa. Ndithu nawonso dzulo lonse linali limodzi, komanso lero lonse lino tikhala tili limodzi. Amene watu achokera ku chipani cholamula boma cha DPP, ndipo funa timve kuti kodi kuyambira nthawi imene munamva za imfa imeneyi munachilandira bwanji? Nanga panopo muona bwanji? Imfa ya Brian Banda ndi imfa yokhumudwitsa kwambiri. Tikulephera kuchivomereza. Tikudziwa kuti Mulungu ndi mwini moyo amene amapereka munthu ndi kumtenganso mwakufuna kwake, koma apapa tili ndi mafunso ambiri kuchipani, chifukwa Brian Banda sanali Malawi wamba, anali munthu wokonda dziko, anali mnyamata mulangizi, anali mphunzitsi, anali fighter, amamenya nkhondo, anali msilikali. So ndichovuta kuti tichilandire. Olo tikamaona momwe anthu akunjikanirana choncho, kudabwa kuti tabweradi kudzamuyika Brian Banda, zosasimikizika kwambiri. Munadziwa bwanji a Brian Banda? Brian Banda, ineyo ndi mwana wa mayanga. Brian, mayanga ine ndi munthu wandale. Mayi Olive Masanza anawathandiza akulowa ku MBC. Brian, mayanga anali akulowa ku MP, amawathandiza ku MBC kuja akafuna nkhani zawo zipite, zitukuko zimene amapanga, mpaka anadzakhala nduna ulamuliro wa bwana Bingu, chifukwa cha ntchitonso imene Brian anagwira. So inenso ndabwera mundale ngati mwana wa mayi Masanza. Zikuonesa kuti Brian amathandiza anthu ambiri kupita pamwamba. Komanso ndikuyamika Ambuye, ndikuyamika Professor Arthur Peter Mutharika kuti anaonanso luso limene ali nalo, pamenenso anamukwezanso kuti ayang'anire nawo MBC. Sanali mtolankhani wamba, anali very unique and exceptional. Ayi, pepani, pepani. Zikomo kwambiri. Ndi mmene tu anthu akudandaulira kunoko, kufotokoza za mmene anadziwira malemu a Brian Banda, komanso mmene anagwirira nawo ntchito, kudzafika mmene analandira uthenga wa dzidzidzi onena kuti a Brian Banda atisiya. Ndi panopa ndili ndi Felix Washon. Amenewa ndithu abweranso pano, anadziwananso ndi malemu Brian Banda pakanthawi ndithu. Choncho iwo abwera kuchokera ku bungwe limene amagwirako ntchito, asiya ntchito zawo kubwera kuti tidzakhale nawo limodzi kuno. Kuyambira dzulo tinali limodzi. Awashon, dzulo lonse lija tinali limodzi kuja ku nyumba yachisoni mpaka na kuchalichi kuja. Chimene mwaona mwa malemu Brian Banda ndi chani? Ndaona chikondi komanso chikoka chimene anali nacho kwa anthu. Imfa ya Brian Banda ikhudza anthu ambiri mdziko muno. Mukudziwa kuti imfa imeneyi ndiyopweteka, imfa yonena kuti matenda ake simunazonde, imakhala yowawa. Ndiye ine anthu akhudzidwira ndi maliro amenewa a Brian Banda, zikusonyeza kuti anali ndi chikoka chachikulu ndi anthu, ndipo anthu ambiri ndiye kuti amatsatira ntchito imene Brian Banda amagwira. Inuyo ngati munthu, ngati Felix Washon, malemu Brian Banda munadziwa liti? Ine ngati munthu Felix Washon, malemu Brian Banda ndinadziwa mu chaka cha 2000 pamene ndinayamba ntchito ku TVM. Iwo aja anabwera, anadzagwira ntchito ku MBC nthawi imeneyi, nthawi kochepa tinadziwana nthawi imeneyi. Monse amakagwira ntchito ku Capital Radio, kuti tikudziwana. Brian Banda anali munthu wokonda kucheza, anali munthu wanthabwala, koma anali munthu wolimbikiraso ntchito, kudzipereka. Komanso mu zaka zapitazi taona kuti anali munthu wokonda dziko lake. Ayi, nanga mawu ena amene mungakhale nawo mwina kwa atolankhani achinyamata amene angoyamba kumene ntchito, kuti ntchito adzigwira bwanji, komanso moyo wawo wauzimu adziukonza bwanji? Chifukwa mmene tikuonera apa, malemu Brian Banda analinso mbusa pambali pogwira ntchito. Achinyamata amene akuyamba kumene pano ntchito ya utolankhani akhale odzipereka. Brian Banda aphunzire kulimbikira ntchito, aphunzire. Tiphunzire kupirira. Ntchito yathu ya utolankhani timakumana ndi mavuto osiyanasiyana. Chachikulu chimafunika kupirira, komanso kuti munthu utchuke sizimatengera tsiku limodzi, zimatengera nthawi yayitali ndi ntchito imene ukugwirira. Choncho mwa Brian Banda tiphunzire kudekha, tiphunzire kudzipereka, tiphunzire kulimba mtima, kudzipereka, kudzichepetsa, komanso anthu amene ali ndi maluso osiyanasiyana awagwiritse ntchito pa ntchito yawo. Ayi, pepani, pepani. Amene kuti ndi a Felix Washon, amene kuti ndi mkulu wa atolankhani bungwe lija la MISA Malawi. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.